le launga i le suafa mamalu o le atua le tamaa. Le alo ma le anganga paia. Amene. Ua mawale matua le launga le tusi sa faita wina. Sa karias fu ma le faa. Ai wa o filifilia le fai upo e faa. E au iai ni maa faufonga mo le nei tai au. O le autua le nei aso. E tusa ma le faa sino manga. A le tusi i faita waso le kalesia e whakasa. E wha pea. Ma losi le mana. Ma losi le mana. Strong in power. Strong in power. O le mana o se tasi lea. Ma losi ese. E ese mai le ma losi. I aso fai soo le tangata. O Sakaria o se tasi lea o profeta. E le lisi o profeta e toa iwa e ta ua o profeta la iti. I le whenga inga tuai. E iai o sea a mosa i ona o petaia maisi profeta. O Sakaria foi. E toa tolu iai profeta la iti. Ina wa foi mai le tawhianga ma toi foi ato Yerusalema. Se ia sia lo latou whaasino manga. Se ia sia o latou whanua. Ai mai se o le tapua inga i le atua. Ai peitai. O le mata upu e se fulu ma le whao le tusia sa kalia sa vaitawina. O lo faulu ta la ina e whapea. O le malo le misia. O le tauia le atua i e ita. Ma fai Israelu po Jerusalem ma maula tau fili. O le liu atu i le ali. O lo whamata la ina la i le mata opu le esfuru ma wha. Le mata utia o le mana o le atua. Pe a o mai le aso o le ali. Fai mai, e vetea oa i le fale. E whata apea pe ina nu. Ai whapotopoto ina foi e le atua nu uma. E tauma Yerusalema. O lea taua e whaonga ai. Le mana ma le malosi o le atua. E auma Israelu. Lona nuu filifilia. Mai e tai whātanga tau tawaina. Le tasi vaenga o le ai. Ao e to toe e le whaatea e se ina. I la taula ia e au ma le atua. O ina i lo ai le malosi. O le mana sirisiri ese o le atua. E whai mai e tutu o na vai o na ao. I lunga o le maunga o olive. O le maunga o olive e whaafea ngai ma Yerusalema. Whamai e vai lua ina lea maunga i leitu i se sae ma leitu i se sifo. O nā vele ma vanu tele. O ngā luenga ma mana o le malosi o le mana o le atua. O le mana foi lea na wha malolo ai Yesu o e mamai. Whaasava vali e na pipili. Whaapupula e na tawaso. Tutuli te moni. A o e mamai na wha malo lo Yesu. Ona o le mana lea. Io e Samoa. Malau whaafonga taita ia o Samoa. Whaongane le mana lea o le atua. E taita iai lo tātou atunu. E ati na e ai I mea lelei. Ma me manuia ai tangata. O le whamanatu le nā altala lelei. Ai o se whe au tāu a foi. O lo moli moli mai. E ala I le malosi o le mana o le atua. O le pōma la e. O I tafa e fia o le lalolangi. Inisi o awhio anga.
o lo iai le tangi au e, le oi ma le polonga, ona o whai unga whai, a li ima whai pule, o ia a whioanga, sui o le malo, ia latou whai unga, ua whai alo latou malosi aso whai pea, ai wau noa, maro latou whesele atu, i le mana o le atua, o le whamanatu o le profeta o Isaia, a whai e pule ma le alofa ma le ami o tonu le nu, e mapu i le while mu ma le ola sa o loto o tangata. Ai a whai e pule ma le sa wā, ta alofa, e mapu i ti ngā, e mapu i le oi ma le polonga o na tangata. Yo e sa moai, o le wheau le nā mo moli mai le nei tai au. A o la whai sa moa, i wheau ma ngā luenga e masani ai, i ngā luenga wha malo, ngā luenga wha kampani, ngā luenga wha le kalesia. Ai maise, o le tau ati na enga, o a inga manu, mai kalesia inu i tua. Tau tua nā, ia whātasi le atua ilo na mana, whai a tātou ati nae, i le whāmoe moe ma le whālangolango, i le mālosi o le mana lea o le atua. O na i u lea ma manuia fua ngā uma, asi o tātou atunu. Wa tātou tu vae nei, wa tu lata nei, i whai ngā whiriwhiringa, a nisi o i tu mālo, a wale sa ilia, o ni o lātou sui le pāle mene. O le whamanatu o le tala le lei, lau whiriwhiringa whamoe moe, ma whalangolango i le mana ma le malosi o le atua. E tau nuu e lau whiriwhiringa i le manuia. Ai aua, ne e whalangolango ma e whamoe moe, i le malosi, o lau tangata i taimi uma. Au e te whamoe moe, i le malosi o le tupe, le whātou sina, ai whalangolango, i le mana o le atua. Ia manu ia tele le nei aso fau, i whiau mga aluenga, o le alo i aise o tātou atunu. I le suafo Iesu. Amene. Tātou vivi atu i le viinga wa saunia i le au whaipesi.
Thank